Ia ni sa bula vinaka na wekada. Ni bula. O ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na retio. Ena Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga o vakarorogo retio tiko mai kina. Mai vale. Io. Loma beka ni lori. Qori. Minibus, se basi, se taxi, se carrier. Se o vodoka tiko beka dua na iyaya ni vakatatalo. Kerea sa vakanuinui yakavi vinaka nikua. Nanuma kevaka iko sa vodo tiko na iyaya ni vakatatalo, ko ni biuti tu mai na yavamu de yaca raka na vaqereqere. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni vosota, sega ni tiko rawa vata kei keirau. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E vei o Mikaele? Orait, sega o Mikaele, o tinai Debora Sala qori. A? Mikaele. Vosa mada vei koya. Vosa mada. Iko sa qai vosa mada ga na siga vei keirau. Io, au sa qai tukuna sara tiko ga vei iko na siga ya na bibi ni cakacaka. Ka dina. Na bibi ni nomudou tiko ena gauna ni veiqaravi. Me sa kere. Sa baci yakavi tale ni ko, sa baci oyali tale. Sa kere ko mada ga me sa viritaka mai na tevelu. E sega ni rawa, nanuma tiko na vosa ni Vola Tabu Mikaele e tukuna vaqo, o koya sa lomalomarua. Io. Sa yamekemeke na nona ivalavala. O sa via tiko ina koro. O sa via tiko ina koro se o via qai mai cakacaka. Qori. Io. Na lomalomarua ko tukuna dua na turaga i Mike. Na tukuna mai valenilotu. Na veivavakoso. Kila na lomalomarua sa vaka e dua na yavamu tu na boto, dua na yavamu tu na boto. Io. Lako mai na ua. Me rua na boto, e? Io, me rua yadua tu na yavana. Io. Me rua na boto waqa. Lako mai na ua, biliga na boto. Biliga na boto. Sa qai split tiko. Sa qai split tiko. Na ka ga na yaco, kemuni na kasura na lutu i wai. Kakua ni lomalomarua de o kasura ni o lutu i wai. Mika, keirau sa vakanuinui vinaka tu ni mataka tou na mai sota tale ena loma ni studio qo. Vinaka, sa voleka tale tiko ga mai na Rugby World Cup. Right. Au vakavinavinaka na mataka nikua sa email tu mai vei au World Rugby. Mo sa lai qito? Sega, e qito me nara. Email taka mai vei au World Rugby na ituvatuva ni qito. Oi, maleka. Ena World Cup sa voleka tiko na vakayacori tiko na vula o Sepiteba. Au raica tiko na imatai sara ga ni qito ena vula o Sepiteba. Right. Ni 8 ni siga ni vula o Sepiteba, siga Vakaraubuka, rau na dolava tiko na qito levu ni Rugby World Cup. Na matanitu ka host tiko ena yabaki qo, Varanise. Sa dina. Varanise vata kei Niusiladi. Io. Qito nei Viti qo ena Rugby World Cup ena Siga Tabu na ika10 ni siga ni vula o Sepiteba. Ya. Rau na sota kina Wales versus Fiji. Oti ya sa qai ka17 ni siga ni vula o Sepiteba, Siga Tabu ya, karua ni qito nei Viti, Australia versus Fiji. Katolu ni nona qito vakatobo o Viti na Rugby World Cup ni ka30 ni Sepiteba, ena Siga Vakarauwai ya, Fiji versus Georgia. Qori baci vica na timi ni Drua sa na lewena na timi ni Viti qori. Ka otioti ni qito vakatobo nei Viti ena Rugby World Cup, erau na sota kei Potukali ena ika8 ni siga ni vula o Okotova. Na gauna tale ga qo mai, kere mada noqu talevoni qo, Roko. Mai qo, qo. Io, na gauna tale ga qo mai Varanise. Right. Sa vakayacori kina na countdown, e? Io. Na 100 days. Sa tekivu na countdown ni 100 days. Io. Ni kena tekivu me sa na vakarau na World Cup. Na World Cup. Sa dina. Na bilo tale ga ni World Cup na Webb Ellis Cup. Io. Sa yaco yani Varanise, e vodo yani vana waqavuka qo ni Emirates na A380. Sa tu sara tu ga qo mai Varanise na Webb Ellis Cup, koya na valataki tiko na Rugby World Cup. Right. Sa tekivu countdown tu qo o Varanise, au a mo raica mada sa vo e vica na siga. Sa dina. Kena ibalebale ni sa na donuya ga na 100 days ya sa tekivu sara na World Cup ya. A tekivu sara ga na World Cup ya. Sa yawa, sa yawa. Ya vei kemuni na veiwekani, na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara. A vakabibi vei kemuni na cauravou ni tereni tiko qori na nomuni sa vakanuinui tu ni na dua vei ira na matataka na noda vanua ena vuku ni World Cup sa da nanamaki tiko kina qo. A vakabibi vei kemuni na noda. O ni dau qito tu qori na veiyasai vuravura, so ra qito tu i Europe. E? O ratou peceli yato qo, na karawa. A? Iko kila na, iko na raica na metali. Io, io. Na metali ko ra na daramaka o ira na dauqito ko ra na qito vana World Cup. Ni gauna sa ra soli cocovi kina vaqo era na qai vakametalitaki. Io, io. Na metali ya Roko, ko e buli mai vana recycle foam. Sa, ko ga qo. Ko ra talevoni ga makawa. Sa dina. Talevoni makawa, sa qai soqoni, sa qai lai crush-taki, sa qai ra buli kina na metali. Ko iko na raica tiko era na daramaka tiko era na cauravou na gauna ni tauri cocovi. Ena sotasota levu ni Rugby World Cup ena yabaki oqo. Kila ko na gauna vakayacori kina na Wairiki Sevens dua na gauna qai lai qita dua noqu tavale i Wairiki, Mike. Io. Tavalequ qo mai na imatai ni nona bula e dela ni vuravura qo, nona ladeva na rakavi. E reserve tu ga mai yacova ni oti na qito. Oi. Io, mai caka i Wairiki na qito ko na Sevens sa qai oti ga qo, qai mai maroroya koya ni ra mavoa kece na vo ni timi, sa qai vo koya me lade loma. Na kai, sa 10 tu na matatimi ko ratou sota tiko, o ratou lima tiko. Sa qai vinakati tiko me score ga na polo ya, caqeti curu, 12, 10, wini o ratou. Io. Matai ga ni polo na curu loma, vo sara tu ga e 2 na miniti, ratou qai pasi vei tavalequ qo, reserve forevermore. Ko sa yacana tu reserve forevermore. Sa qai dodo kemudrau. Nona butu ga vakadua, rua, sega tale ni qai dua, tarai koya drau qai kuita. Nona kuita tu e sideline qo, sega tale ni qai dua e tu mai muri, e lala sara tu ga. Sa cici o koya, yaco na 22, sa ratou kaci yani na timi, nona timi. Score i loma, e? Score i loma, me ra nona caqe. Me ra nona caqe. E loma, cici loma. Kemudrau cici tu ga na levu ni nona rere qo. Nona cici tu ga ni voleka sara tu ga ni line score, qai lade. Nona dabe ga score sara. Qai mai caka na caqe. Qai caqe, qai cala. Qai cala, sa qai Kena ibalebale sa qai draw tu na. Sa qai draw tu. Sa qai mai beitaki tiko vei koya na score. Na cava iko sega ni cici kece ni loma, ratou sa tara. Ai, sa lala tu i muri, cava sega ni cici. O cava sega ni bau cici kece ni loma me rawarawa na caqe. Ai, ia ga taro tale koya i muri koya. Oi, e lala tu i lomamudou ni rara. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sara sara mada vica na itukutuku ni veivoli qo. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.